Oh, das is ok emol. Do drunten, hä? Ich mein, ich hätt do her. Un die Treppel do hinten. Mache mer so, oder? Scheiße, lang die Trepp net. Un en Geländer. Do passt des, oder? Bis jetzt. Taugt der des? Passt, oder? Okay, Mann, bevor mer Pause machen. Wir wollten do noch zubauen. Des war eigentlich de Plan gewesen. Un er bracht mir die Flötentöne bei. Ja, ich sag mal, des nächste Mal bauen mer dann unser Lager. Irgendwo do umme. Sehn mer schon. Aber ich glaub, do dürfen mer noch e bissel umgraben. Ja, pass auf, Mann. Klangen meine Blöcke? Wahrscheinlich net, oder? Mach mal Licht do. Sonst haut mir dauernd auf die Lätschen. Un, was sagst denn? Schick, oder? Ja gut, platsch zu mit dem Dreck. Also bumm, do is zu. Aber die Bäm do, die kenne schon mal weg. Denn die stören dann. Hab ich noch Dynamite? Schon, oder? Dann schieß ich die kleine weg. Ja, die Farb brauchen mer eigentlich. Wenn ich bloß net. Snow Cube. Brauch ich en Schnee? Eher net, oder? Ein Kistel, ich hab schon gesehen. Aber erst eine gepflegte Bombe. Damit die Fetzen fliegen. Aber diesen Kasten hat er stehen lassen, schön. Un des Bäumchen, wo springt do hi? Aha. Hot dich alles weggeprügelt. Jawohl. Ja, du Schwein. Der is aa dumm. Also, bumm, der Baum is fort. Ohne Wenn und Aber. Also so, mir haben die für Soundtrack. Zu später Stunde und so en Sound. Wo waren meine Kisten? Ja, ein rotes Bett. Brauch ich gar nix. Ob das Bett rot oder blau ist, ist mir wurscht. Ich hab kein Blut mehr. Geht fix. Freunde, nochmal uplaaden. Du gehst, Schwein, draußen bleiben. Das Schießpulver hauen wir da rein. Ja, das Mold. Gleich mal durchhauen. Moment, Buam, nochmal ins Betterl. Denn wir gruben noch eine Runde. Seht ihr, da kriegt er langsam Blos her. Weil auf das Bäumchen oben ist da. Also das Bäumchen muss fort. Oder an einen besseren Ort. Ja, pass auf, gesagt hammer. Zwei Etappen höher, oder? Oder eine? Das hat mindestens noch zwei weggegraben. Ich mein, bei zarten Klavierklängen, da kannst schon mal graben, oder? Da ist ein Riesenbaum schon. Die war die Kiste mit dem roten Bett. Ich glaub, das kommt noch ein bissel besser, oder? Wenn das Lager ein bissel höher steht. Zur Abwechslung. Denn ich glaub, in der ersten Staffel war das alles auf einer Ebene. Okay, Mann, ist nimmer viel. Bei der Runden. Ja, pass auf, der Trick. Den klatschst du do a bissel dro. Denn do mache mer dann en Weggerl, oder? Do en Weggerl drumherum, oder? Un dann baue mer do unser Lager uff. Aber unser Lager sollt net höher werden als des Haus, gell? Oh Gott, wie schaut des aus? Do die Doppelfenster. Do die Dreierfenster. En blanker Pfuschenbau, aber es hilft net, oder? Ich glaub, do komm ich net aus. Wobei. Ich mein, geht noch. Un was sagst denn? Den Pfusch ausgebessert? Sunscht gibt's e Watschen. Ja, Mann. Schaut besser aus. Un do, was sagst du dazu? Do noch e Fenster, geht des? E Fenster, a Streifen, ha? A Streifen geht immer. Mein ich, besser, oder? Un do droben könnt ma vielleicht noch e Fenster einbauen, oder? Erste Ebene, zweite Ebene. Des heißt, auf die Ebene bauen mer unser Lager, oder? Bedeutet, der obere Scheiß muss weggert. Komm, do musst du mol unne beim Buddeln. Wobei, ma könnt des natürlich offline aa wegbuddeln. Aber der Handschuh kann noch e bissel schneller sei. Des heißt, unne, wenn und aber, brauchen mer des Lumit. Hey, Fixschwein, geh weg do. Ah, was hast denn du? Ein rotes Trüffel und ein braunes Trüffel. Und wenn sich die paaren, was kommt dann raus? Ja, ihr Trüffel, schleicht eich doch. Die tan net mit Absicht, gell? Die stehen beim Graben. Also dann sag ich dir gleich, die eine Ebene mach ich noch. Und dann werden wir eine gepflegte Pause haben. Da mach ich mal genug rum. Und wie schaut's aus? Findest nimmer, oder? Einmal ringsrum um den Dreck, dann hat er's. Hammer Madelt. Die Ebene fort, eine hammer noch. Aber die grab ich vielleicht offline weg. Vielleicht die eine noch. Immer da weg die rei. Beziehungsweise die Ebene, dann hast das. So mit dem Baum da. Den schieß ich noch zum Mond. Hört das? Aber jetzt fliegt der Scheiß da rum. Und hier flogen die Blätter. Und weggeflogen. Und was sagst denn? Hammer genug Platz? Passt, oder, fürs Lager? Und da können wir dann wieder trotzdem. Damit es noch ein bissel breiter wird. Und da herum, da stehen die Bäum noch. Da is auch noch ein bissel finster. Da treibt der blanke Terror, gell, am Dach rum. Und das Elend vom Baum is auch bald fort. Ich mein, Holz brauchen wir eh immer. Aber Burm, wir hauen jetzt eine Pause ein. Heut waren wir fleißig, oder? Jetzt is mittig schon, oder? Da drei, da drei. Ja gut, passt schon. Und die Laterne da draußen, brauchst du die noch? Eigentlich nimmer, oder? Pass auf, Pause machen wir diesmal. Drum in mein Kammerl. Okay, Burm, dann is so, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Und dann bauen wir das Lager. Bis dann und Servus.